rimchaksoa sakantiko ia angni gitalgipa video-na. Indeming da·alni vlog-de anga Dhading re·anggen. Chingni pickup-ko tarina nangenga, indeming da·si pringon pickup sale re·angaha, pickup driver, indeming angade da·ode Tura re·angna gita nangenga. Turachi mijao angni ua nachil salgipako anga check up ka·ba, ini result-ko ra·na da·o re·angna gita am·enga. Da·o anga skanggipade Asanakona re·baenga, maina inoba mande salna nangenga. Indeming mande sale minangde Turachi re·anggen aro result, angni nachil check up-ani result-ko ra·e anga Dhadingchi jojo re·anggen mo ripengrang. Ian da·alni vlog-de Dhading re·angani ong·aigen. Indeming gari tarina am·enga pickup-ko. Indeming mo. Niaibo na·song. Banoba, banoba mesokataigenok mo. Indeming ian da·ode anga Asanang sokaha mo. Ian Asanang skul, skango angaba iano napachim. Baitaba bilsi re·angaha. Ian Asanangona sokaha, Asanang field ong·a mo, ripengrang. Indeming ripengrang, da·ode anga Turaoni re·angpilengjok mo. Joljol mo, da·ode Dhadingchinan re·angenok. Dhadingchi gari tarigipako nina re·angenok. Uchi pringo re·angsogiparang donga mo gari sale. Indeming da·ode Turaoni ade ong·onangenga. Indeming anga da·si pringo na·simangna aganpaengachim. Ia nachil check up-ani result-ko ra·na imanang. Ra·manaha, indeming da·o ia lekkako doctor-na mesokpilna gita nanggenna. Doctor-sa maiko dakatna nanga, biasa aganataigenok mo. Indeming da·ode pringode doctor dongja. Indeming da·o pringode doctor dongjanigimin anga doctor-ko grongba·na man·jajok. Indeming attamrangosa biade dongrongaia. 6 baji dakarango haida gipin biaprango bia dingtang dingtang pharmacy-rango napengen ong·jaoba hospital-rango kam ka·engen mo. Indeming da·ode biko grongbana man·jajok. Changgipino result-ko lekkako ra·e re·baengenok, bia maiko maiko dakna agana mo. Biko grongdokosa, doctor-ni aganjokosa kamde ong·pilaigenok mo, ripengrang. Ripengrang, da·ode Ganol sokna gita am·engjok. Indeming ia Ganol jolo on·tisa ramarang namkuja, indiba Dhadingonade biwalan namaiaha mo. Rongramoni ekdom Dhadingonade ta·rake sokaenok. Ia Turaoni re·anggipa on·tisa rama namkujaenga. Badiaba biaprangko tarina gita man·kujaenga mo, ripengrang. Indiba Rongram ia Mikgisi jolrangonide namen namaha, Dhadingonade. Ta·rake sokao sokaenok mo, ripengrang. Indeming tango, je biapona sokjok ino mesokatengenok mo. Nibo ia ramani condition, da·ode indake ong·kuenga. Indiba ekdom iko tarijokode ga·suskagnok mo, ripengrang. Bingsip, bingsip dakpile sale rona man·genok amonade. Matchotangode aro biwalan apale tariengajokna. Namkalaigenok tarijokode. Indiba da·o a·arang pe·e donani giminsa de namkujaenga, a·dimo bilongenga mo, ripengrang. Nibo ripengrang, ramade paisane. Ian Dhadingonade ong·aia. Dhadingonade ia rama tarianggipade Dhading bajar gitade tarija, indiba Rongchu gitasa taria tariade. Tongsa tongsade biwalan namaia mo. Ramade sai, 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 ripengrang. Maiko agangen. Ian Rongramoni Phulbariona tarigipa ramade mo. Indeming ia gimikan namade namangaha. Indiba Dhading bajarko nape, Rongko napede iade tarijamo highway de. Uchi Rongchu, mai bajar ine aganachimba Sadolpara bajar dongba gitasa taria. Iade ramade mo. Ia kosak mangmangon maiba donga. Niwatram ingipa resort mo. Na·simang ia gitan re·bana nanggen, Niwatramchina re·bagenchim. Ripengrang, da·ode am·panggri songona sokahamo. Da·sion soka, ode am·panggrian iaba man·aiakon. Ade gimikko talede ma·sijamo ripengrang. Ia gitan Amingokgri swimming pool-china napangani aganenga ia gita. Indiba anga an·tangde re·ange nikkuja. Indiba mitamrang aganengamo. Ia gitan re·angani minang swimming pool. Anga an·tangde napangede nikkujaenga. Baitarang ra·enggen ukoba ma·sijamo. Basakoba re·bae nigen angaba. Somoi man·arangomo. Da·ode anga ian maichim, A·dinggri minggipa batbahamo. Ia jakasi gitasa highway de tarienga, indakeming ade da·ode jakrako Dhadingchina napangengjok. Ia gitade tarijamo highway de. Da·sio anga na·simangna jakasiko mesokata ia gitasa tarienga. Sadolpara rama gitasa. Da·ode ian Dhadingona napgipa rama. Ian bajaronaba sokaiaha ripengrang. Da·ode anga ian jojo jakasichi napgen. Ian jakra rama ge·sa donga, iade Damalchina dakgipamo ripengrang. Simsakgija garirangkoba sal·tokaia mingbangmo. Jawani side-kode gariko nichengesa sana nanga. Bingbang bingbangsa re·bana gita am·aia. Bimingba garage nikatgipamo inon tarienga. Iara self bandage. Bandage. Koba check ka·na nanggen. Ia ba gluka donga. Ripengrang, ian garage. Iano tarienga. Aditarang matchota anti gnirang nanggen ine aganenga iako tarina. Aro iako colour-koba ka·dapna ine aganenga. Gari chongipakoba ra·baa. Iano attamode re·angenga nokon. Iakode haida donanganiba ong·ainaba donga. Da·ode anga ian gari garage-o senge dongenga. Ian Phulbari re·anggipa rama. Iani sepangon garage dongamo. Iano pickup tarironga. Aro chingade binon tarironga skangnin. Emang biade Phulbario sachim diba da·o Dadengoba garage ge·sa koliahamo. Iano tariengjok. Chingnade sepangaijok attam attammo. Ripengrang, ianona video-ko nigenchim ong·ode, na·simang gitalgipa mande ong·genchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donangbo, aro namnikode share, like ka·e donangna gita man·gen. Dagiming nisoenggipa sakantiko mitela. Bye bye.